nimega Au. Nime auga ning esitab eelkõige kontsertmuusikat, eelistades Eesti heliloojaid. Kuulsam dirigent, kes on juhatanud Väekõre Pasunakoori, oli David Otto Wirkhaus, muusikategelane, orkestrijuht ja helilooja. David Otto Wirkhausi eeskujul nõuandel asutati Eestis umbes 100 orkestrit. Hetkel dirigeerib orkestri Priit Sonn. So now on this stage we'll be performing Väekõre Pasunakoor. Väekõre wind band was established in 1839 and holds its dignified name honorably. It performs above all concert music from Estonian composers. The most famous conductor of Väekõre wind band was the legendary David Otto Wirkhaus. Well-loved composer and conductor for many years. Right now, the orchestra's conductor is Priit Sonn. Lähima poole tunni jooksul taeva värav ei avane ja ei uputa meid veega üle, et saame oma kontserti rahulikult lõpule viia. Ja nagu juba ennissin öeldi, meie orkester viljeleb põhiliselt, ütleme 90% Eesti heliloojate ja Eesti rahvamuusikat. Nii et vist täna meil ka, kas on üks või kaks välismaist lugu kavas ülenud, on kõik
küll rohkem, küll vähem tuntuvad Eesti meloodiad. Aitäh!